Bak pangkat wakil. Wakil pulan jih. Au ya'ziluhul muqilu, atau dipecat akannya si wakil oleh si muqil, atau dipecat di likot. Nah, nyan jeuet. Sawa'un kana bilafzil uzli am la. Bersamaan ada ia dengan lafaz uzlah atau bukan. Lafaz jih barang kapeue kan. Jeuet seperti fasakhtul wakalata. Ulôn fasakh akan wakalah. Au abtaltuha, atau ulôn bateue akan wakalah. Au rafa'tuha, atau ulôn angkat, ulôn pinah akan wakalah. Nah, nyang ka, nyan salah saboh lafai nyan jeuet, ya. Atau lafai bunoe, azaltu wakalata, ya. Azaltu wakalata, jeuet. Wa bi ta'ammudihi in karuha bila ghardi. Dan dengan sengajanya, sengajanya salah satu, ingkarnya, wah, ingkarnya bila ghardin, dengan tidak ada maksud, lahu, baginya, bihi, padanya ingkar. Bi khilafi inkarihi laha nisyanan, dengan bersalahan ingkarnya salah satu baginya wakalah keadaan lupa. Jadi, jiingkarnya hana meukeusud, ya. Ha, baik peugah. Kah ka kupecat, ka uroe Jumat kupecat. Keupeue kajak bloe lom barang keu lôn? Nah, jadi jiingkar di jih, pane na kupecat. Nyan ingkar nyan hana meukeusud, peugah. Nah, hana meukeusud ingkar. Adak taingkar tapeugah hana, nyang tanyoe ka rhot pangkat. Beda meunyoe jiingkar tuwoe jih. Oh, nyang meunan lôn tuwoe ku. Nyan bah. Memang kupecat ka lheueh, tapi tuwoe ku. Harôh keureuja laju. Nah. Au li ghardin, atau bagi maksud, atau na maksud jiingkar. Ka ikhfaiha min zalimin, seperti menyembunyinya wakalah daripada ureuëng nyang zalim. Jisöm bak ureuëng zalim, ya. Nah, wa zikrul ingkaril mauquli min ziyadati. Dan meureumplah seubut ingkar si mauqil daripada tambahanku. Wa bi zawali syartuhu sabiqu awwalul babi, fa yan'azilu bi turuqi wa hijri bi safihi. Dan dengan teu'uzlah syarat-syaratnya yang telah dahulu pada awai bab di likot, maka teu'uzlah ia dengan datang dan dengan hajar. Ha, wa hajri bi safihi, dan dengan hajar dengan sebab safihnya. Au falsi, atau muflis. Amma la yanfudhu mimma tasifu biha. Daripada barang yang tidak tumbus daripada barang yang bersifat dengannya. Nah, nyan deungon saban cit rhot pangkat wakil deungon tapeutreun pangkat, nah, ban teujadi bak jih sipupu, kan? Datang sipupu bak jih, lagée geuhajar jih deungon sabab safih, kan? Membuang-buang harta, atau muflis, ka mangkrut, nyang han tumbus keureuja jih, nyang han lé tumbus bak jual beuli, karena ka beusifeuet deungon saboh-saboh sifeuet nyang geupeugah bunoe kon. Nyan adak hana tapeucat jih, jadi han sah keureuja lé, karena han sép syarat atau ka pungo, ya kan? Nah, ban teungoh nyan. Teungoh ijak bloe-bloe barang, geutanyoe ka pungo barang ueh. Nah, nyan hana payah tapeucat. Ai, nyang keu nyang peugah nyang keu nyan. Jeuet na. Jeuet. Man droeneuh keucewa bagi hana saboh udeb, beuna butoh, beuna gaténg, gaténg, hana gaténg, peugah. Hana keucewa keuh, tapi dak keucewa pih, hana kupu bak keucewa keudeh. Nah, ban tapeugah teuma. Bang, ini masalah dengan sakit hati kau. Ha. Sakit hati ureueng yue. Ha, dak bak kana huköm meunan jih. Kana huköm meunan jih hana. Hai tanyoe hai takeureuja lé. Nah, hai lé takeureuja. Sabab nyan ka hana tapeungeut, ya. Harus bunoe, jaizun harus. Nah, jadi tanyoe teurimong wakilah gob harus wakil. Sabab nyoe kon ipeuba. Ureueng yue pih harus, mah hana lé geuyue kaseb nyan. Hana lé meunakeun, jih tanyoe pih hana tatem lé, hai takeureuja lé. Nyan, kan? Nyang dosa teuh tapeungeut, nyang dosa teuh kan. Tatumpah, tapi tapeungeut. Soe tapeungeut? Nah, pada moto. Nyoe peutrok banda moto nyoe, trok laju. Nyoe cit moto Banda Aceh. Trok nyang lhok ka hai jak lé jih. Nyan bak ka jok kor geutanyoe. Nyan dan nyang dosa, kan. Karena tanyoe han saban selera geutanyoe. Watèe peuék geutanyoe moto laén, han saban lagèe ngon geutanyoe. Nah, tanyoe hana taneuk ék moto nyan kaya peuék lé jih. Tapi nyoe kon ata lagèe bantu, bah. Nah, ka bantu, ka bantu, hana bantu, ka hana, bah. Nah, lagèe tanyoe, meusti jih hana péng, bah. Talakèe tabantu koh ôk bak gob. Koh ôk lôn siat hana péng. Ikoh ju deungon ikoh-koh siblah ulèe ka hai ikoh lé, kan? Ya, mana? Tapi lah, ka hai tem lé. Nyang keubai tanyoe, dosa, kan? Hai dosa bak tabantu, bai jumpa. Ya, kan tajak aju ngon ôk siblah ulèe dia, kan? Nah, nyang keujeuet jih, peugah teuh, bèk that taharap watèe bantu lé gob, kan? Nah, teungoh-teungoh bantu ka hai tem bantu, nah. Nah, lagèe Fatimah Syam pinah khauri deungon pajoh bu, bah. Deungon pajoh bu lé peureuté Abu Thalib, keuluwarga Abu Thalib. Geupinah laju ka beungèh geuh kan. Ka beungèh geupinah pingan bu nyang kana ka geu-eu Abdullah. Hana lé cahya bak muka, ka lheueh meunikah ngon Aminah di Makkah. Meunyoe ka hana lé, hana lé rasul, bak sulbi Abdullah, geupuet lom. Geuyue pinah laju makanan, kan? Ngon pajoh-pajoh makanan geuyue pinah laju. Nyan, bang, kan? Jadi ka keuh hana peue peugah haba lé, peue peugah haba teuma raseuki gob ka ipinah. Nyang keujeuet tajak khauri jih pajoh bagah-bagah bu bak ipinah. Ka seribu, gara-gara pajoh ka hana lé pingan bu itu, kan. Nah, taneuk mè peukara, hana pat tamè nyan. Nyan, peue tamè peukara. Ka lagèe tapeubloe bakong hana bayeue péng, pat tamè peukara. Nah, bahwasanya. Wa bi zawali milki muqili anit tasarrufi. Dan kambing tu, ya. Wa ta'biri bidzalika. Maka bermula iktibarku dengan demikian, amon lebih umum. Min iktisaril asli alal mauti wal jununi wal ighma'i. Daripada simpan asal di ateueh maté dan pungo dan pitam. Jadi, bak asal pitam geupeugöt teuruzlah deungon sabab maté, pungo dan pitam. Inoe geuibarat laju, apabila beusifeuet wakil deungon saboh-saboh sifeuet nyang han tumbôs lé jual beuli, nyan jih ka rhot pangkat keudroe. Jadi leubeh umum inoe ibarat, tiga kheun laju. Wa bi zawali milki muqili an mahalli tasarrufi, dan dengan hilang milék si muqil daripada tempat tasarruf, gadôh milék. Ya, baik, kheun nyoe ka peubloe siat, lampôh lôn kheun. nyang na idéh di Batée Ili. Nyan watée trok keudéh ban tajak hana lé lampôh, ka ipok lé ie. Nyan rhot pangkat cit tanyoe wakil. Sabab hana tagadôh milék ureuëng yue kan. Buet tapeubloe teuma lom. Hana lé barang. Tayue peubloe leumo kan. Peubloe leumo lôn saja murah. Nah, trok keudéh leumo hana lé, tagadôh milék, taicu. Takeurot pangkat tanyoe hana peue tapeubloe lé. Au manfaatihi, ataupun manfaatnya, gadôh manfaat. Ka bai'in, seperti menjual. Phon yue peubloe bak tanyoe bunoe. Nah, kan? Teungoh-teungoh tajak bak rauh, ka peubloe jih keudroe, kan? Nyan jeuet cit. Nyan sama dengan geutanyoe hana itong lé keu wakil, kan? Wa waqfin, dan seperti wakaf. Ha, kan? Tapeubloe tanoh lôn nyang beurhak. Geutanyoe tajak aju dak peubloe jih, leupah tanyoe hai keudeh pih, ipeuwakaf ju likot. Jadi, kai tanyoe ka rhot pangkat, aju hana peue tapeubloe lé. Ha, meunan. Nyang keu sakét até nyan, meunyoe sakét até teuh nyoe bak tatem phon kon. Nah, kan nyang keu ngon ka tateupeue, berarti huköm wakalah lagée nyan. Watée meuyue jih peucat bak teungoh rot, kan? Jadi, meunyoe ka tateupeue huköm, meunyoe tanyoe kira-kira bagah beungéh bak tatem. Nyan, bah, nyan hanjeuet sakét até lagée nyan, hanjeuet keuhai. Lagée keueung kuah ibi si kaméng ligoe, lah. Itagun si kaméng keueung, ibi khauri geutanyoe, meumeuhét-meuhét itu. Uék dosa ureuëng bi khauri kan? Nyan han dosa. Ijih cit model nyan itagun kuah. Mai tanyoe leubeh tapareksa ilée. Nyan pun na keueung kuah nyan kan. Nyan bék jak sipak blang gonggong. Nyan meunan cit kan. Jadi bék tanyoe. Nyoe kira-kira eunteuk ka neuyue bak lôn. Neupeucat bak teungoh rot eunteuk. Lôn meunyoe neupeucat eunteuk han kutem. Ha, ya. Tapi meunyoe tasyarat meunan han sah. Sabab jih na huköm droe lagée nyan. Ha, kan? Kadang tanyoe satu oh lé meubalek pikiran teuh, kan. Leupah jih jak peubloe tanoh tanyoe, bak tadeungoe tausiah tanyoe paih that-that nyang teuntang pahala wakaf tanoh. Meutawakaf lé bagah-bagah ju bak jadeh peubloe jih. Nyan, kan? Jadi, jih nyan hana pat tasanggah nyan lé, kan? Watée meubalek pikiran, kan? Nyan, nama peugah pahala wakaf tanoh. Ka tertarik geutanyoe. Meunyoe tapeutheun nyan, ipeubloe hana teuma wakaf. Wakaf laju geutanyoe. Ha, maka ijih akan hana sah bloe, ijih jak bloe laju. Ha, ternyata ka hana sah bloe awai tawakaf. Ha, ka keumeunan laju. Ha, di mana bloe? Lagée tanyoe bloe barang cu aja kan? Ka tabloe barang cu. Han jeuet jak peugah, ilôn hana pat teupeue nyang barang nyan barang cu. Kadang hana tateupeue pih han sah bloe. Nah, tabah tagoe. Nyang keu dawa jeuet, tapi adak dawa pih han lheueh tanyoe sabab huköm teuh kan. Gisa bak huköm teuh, pakiban huköm. Nah, karena, nah, ya. Jadi, dak, lagée bloe barang. Phon, ilôn lôn peubloe barang keu droe. Nyan lôn peubloe keu ureuëng laén. Na dua droe ureuëng bloe, dua droe ureuëng jok péng. Man teukaru teuk ho takisa. Teusoe nyang sah barang nyan. Nyang sah nyan keu ureuëng bloe awai, ka teukaru teuk. Nyan, hana jeuet tameudawa, jih na huköm jih. Hai dawa, dawa cit. Nyang hana dawa, hana peureulée hakim, kan? Sabab na dawa, jih ka peureulée hakim. Ha, sampai hana buet geuh nyan, kan? Ha, ka jiwakaf. Li zawalil wilayati, karena hilang wilayah, hilang kekuasaan. Wa ijari ma wakala fi bai'ihi, fi bai'ihi. Dan ijarah, dipeusewa, kan, barang yang telah diwakil pada menjualnya. Atau jipeusewa keu gob. Bak barang nyang ka iwaki peubloe, ha, ka peubloe siat moto lôn. Ha, jadi teungoh tamita-mita yuem geutanyoe, ka jipeusewa moto. Nyan berarti han, tanyoe ka rhot pangkat bak wakil. Nah, hana lé moto ka tapeubloe kan. Nah, beudroe. Wa misluhu tazwijuhu, dan beurmula miseue peubloe, dan miseue wakaf, tazwijuhu itu peukawennya. Kawennya barang nyang jiwaki keu lamiet, kan. Ka peubloe lamiet lôn siat. Teungoh tamita-mita yuem lamiet ka jipeukawen. Nyan ka rhot tanyoe bak waki. Wa rahnihi, dan seperti jipeugala. Nah, ka jipeugala barang nyan, kan. Jipeubloe tanoh blang. Ka lom tapeubloe ka jipeugala. Ma'a qabdin, seureuta teurimong. Nah, tapi peugala nyan ka jiteurimong lé ureueng gala. Kalau jiteurimong nyan, kalau meurot tanyoe bak waki. Li isy'ariha bin nadmi ala tasarrufi. Karena telah masyhurnya dengan nadam, ya. Ateueh tasarruf. Hanjeuet lé tasarruf. Bi khilafi nahwi ardin alal bai'i. Deungon beusalahan seumpama urut ateueh jual. Karena si datang ateueh peubloe. Kalau peubloe. Wa ta'biri bidzalika amon min ta'birihi bi khuruji mahalli tasarrufi. Dan beurmula ibaratku deungon demikian, leubeh umum daripada ibaratnya matan, deungon keuluar teumpat tasarruf daripada milék si muwakil, nyang bak teumpat laén meunan geupeugöt. Ka teubiet hareuta nyan bak milék ureueng yue. Nah, nah, nah. Walau ikhtalafa fiha ay fi asliha ka an qala wakkaltani fi kaza fa ankarahu. Dan jikalau berselisih oleh keduanya padanya, artinya pada asalnya wakalah. Taru, seperti bahwa jikheun, "Wakkaltani fi kaza," engkau wakil akan aku fi kaza pada demikian. Fa ankarahu, maka jiingkar ia akannya, "Hana kuwakil lôn," nyang ka saboh. Au sifatiha, atau sifatnya. Ya, bak sifeuet. Ka an qala, "Wakkaltani fi bai'i nasi'ah." Engkau wakil akan aku pada menjual nasi'ah nyang keji. Kayue peubloe bak lôn deungon yuem nyang kureueng. Au bi syira'i bi 20, atau deungon membeli deungon 20. Fa qala, maka berkata ia, "Bal naqdan," akan tetapi kuyue peubloe deungon nakah. Au bi asyratin, atau deungon 10. Nyang gohlom jaweueb hukôm, kan. Au qalal wakilu qabla taslimihi li bai'i au ba'dahu bihaqqin. Atau berkata oleh wakil sebelum serahnya bagi mabe' atau sesudahnya dengan hak. Wa huwa min ziyadati, dan dianya dari tambahanku. Ka an sallamahu, seperti bahwa menyerah ia akannya. Wa qad adzina lahul muwakkilu fi taslimihi, dan sungguh diizin baginya oleh si muwakil pada serahnya, qabla qabdis samani, sebelum menerima harga. Qabadatis samanu wa talifa. Ya, niscaya terima oleh harga dan talaf ia. Au qala, atau berkata ia, "Ataita tasarrufi," engkau datang dengan tasarruf, fi ma'dzunin fih, pada yang diizinkan padanya, min bai'in au ghairi, daripada menjual atau lainnya. Fa angkaral muwakkilu, maka jiingkar oleh si muwakil, qabda, akan teurimong, au ityani, atau datang dengan tasarruf. Nyan bandum-bandum padum macam huköm bunoe, jaweueb jih, "Hullifal muwakkilu," dipeusumpahkan akan si muwakil ureuëng yue. Watée ka jimeusumpah, fayusaddaqu, maka dibenarkan akan si muwakil. Li'annal asla adamul izni, karena bahwa sungguh asai-asai itu hana idin. Fima qalahul wakilu, pada barang-barang nyang jikheun akan nyan oleh si wakil. Ya, fi awwali, pada surah pertama bunoe, bak karu ikheun, kah kayu bak kabi wakilah bak lôn. Diseuôt po jih hana kubi lôn, kan? Ya, nyan sumpah si mukil beutôi jih. Ya, dan nyang ukeue nibak nyan baru macam tu lagèe nyan cit. Ya. Wa baqai haqqihi fi tsaniyati, dan keukai haknya si mukil pada nyang keudua. Nyang keudua bunoe bak yue peubloe deungon nyang göt ngon zakat, jipeugah yue peubloe deungon nyang kureueng. Nyan mantong keukai hak si mukil. Hana jadi sah bloe. Alèh nyan wa adamu tasarrufi fi tsalisati, dan kareuna hana tasarruf pada surah nyang keulhèe. Ya, bak masalah rumoh nyang keulhèe. Jadi mandum-mandum masalah pada macam nyan geupeubeutôi si mukil deungon sumpah. Na'am lau qala fiha qadaitad din, masalan, wa saddaqahul mustahiqqu suddiqal wakilu biyaminihi. Namun demikian, jikalau berkata ia si wakil padanya wakalah, "Telah aku bayar akan utang." Nah, sebagai contoh, maka membenar akannya oleh ureuëng nyang mustahak, niscaya dibenarkan akan si wakil dengan sumpahnya. Nyan nyang meunan. Meunyoe surah likot bunoe, barang nyan ka lheueh kupeubloe, ka lheueh kuseurah péng bak kah. Hai patéh. Hai patéh lé si mukil, nyan sumpah si mukil, berarti mantong hak jih bak si wakil. Jinoe surah laén hana jipeugah seurah bak jih. Barang kah ka lheueh kupeubloe, tapi ka lheueh kubayeue utang keuh. Óh watée jak tanyong bak ureuëng nyang na utang, nyang na jih mutang, jimeungaku ka lheueh bayeue. Nyan meunyoe lagée nyan geupeubeutôi si wakil. Nyan sabab ka lheueh peubloe, ka lheueh bayeue utang bak gob. Cuma? Hai sabab bayeue utang meunan kan wajéb, ya. Bayeue utang wajéb. Sabab meunyoe hana tabayeue meunan, nyan hana meujam teumé bayeue jih, ya. Ya, na nyang payah tarek bak jaroe, na payah tarek bak jaroe utang. Ya, nyan ka lheueh lôn peulaku, ya. Yue mé barang bak sidroe ureuëng, lé peubloe, jipakèk teuk péng jih. Lé jipakèk, jipeugah, ka kupakèk ilôn sa péng droe. Nyan, teuh na kubayeue, man pajan na, teuma dak na pih hana bayeue. Lôn peugah bak ureuëng laén, ijak ureuëng laén. Teuma teungku nyoe geutham karat péng. Nyan, péng mutang droe, neubayeue keudeh. Teuma hana péng, meunoe pula, meunoe puléh. Péng deungon mama bak jaroe, itu gob ju lawan, oke. Alah, neubayeue tagot nyan, buah dah hana péng. Ya, jadi, madan neukheun hanjeuet, meuh hanjeuet teuma tagob. Nyan tapi hana lôn yue lôn meunan. Hana lôn yue lôn ka tarek péng that bak si pulan jih hana bayeue. Peugah, "Teuh na utang, na péng peugah hai bayeue." Jadi, bah ilapor deungon Muhammad péng. Teuma nyoe hana ngon kubayeue ilée nyoe, hana péng. Tugoe meujeuet péng jaroe, walaupun hana péng bayeue di ilée, kan. Kata perlu hana, tapi hana, kan. Hai, pakon hanjeuet teuma sabab bayeue utang, kan. Utang nyan kan wajéb bayeue. Ya, peue na utang, kan. Na utang tanyoe, itu hana harta laén. Nyoe na utang 100 ribée. Hana harta laén. Nyang na nyang keuh, ha, beunakheun utang sagai. Nyan taho han geubijak, kan? Peureulak tajak, peudawa tajak, peureulak idin bak ureuëng tamutang. Ya, na jeuet jak. Takot maté deungon mupok honda-honda teuk, hana ngon tabayeue utang gob. Tapi meunyoe na harta laén, na harta teunoh blang, nyan jeuet, kan? Nyan teuk, oh, ka maté tanyoe teuk, bayeue lé waréh teuk. Nah, brat. Brat mantong. Nah, jadi meunyoe peureulèe ureueng beuleu lakèe-lakèe idin bak droeneuh, beuleu neupeu-utang ureueng. Dan neujak barangkaho, jak bak droeneuh ilèe. Nyoe lôn Teungku Hanan keuneuk jak u Banda, peue na idin, lôn na utang bak droeneuh. Hana kheun ka jeuet neujak tu, sibèk trép lhèe uroe. Nyan hana idong peuet uroe nyan. Nyan meunan, brat masalah utang. Nah, utang. أما لو كان التسليم بغير حق بأن كان ثمنه حالا ولم يحضر له التسليم قبل قبضه. Adapun jikalau ada seurah deungon tidak ada hak, hana hak jak seurah keu ureueng laén, dengan bahwa adalah harga itu tunai dan hana diizin baginya pada seurah sebelum terimanya, dan berkata ia sesudah seurah, "قبضت ثمنه وتلفه," aku telah terima, telah kuterima akan harga, dan telah hilang ia, dan diingkar oleh si mukil, nyan فالمصدق الوكيل, maka barulah tempat dibenarkan itu wakil. لأن الموكل يدعي خيانته بتسليمه. Karena bahwa si mukil didakwa khianatnya wakil dengan seurahnya mabèk قبل القبض, sebelum terima. والأصل عدمها, dan mula asai itu hananya, hananya khianat. Nah, maka nyan lagèe nyan geupeubeutôi si wakil. Nyan, ka lheueh peuseurah, kan? Ka lheueh peuseurah barang nyan. Nah, péng ka lheueh peuteurimong, barang ka lheueh peuseurah. Tapi péng ka talaf ka gadôh. Hai patéh si mukil. Nyan, nyang ka peungeuet. Nyan geupeubeutôi si wakil. Karena di si mukil bunoe ka jak dakwa wakil jih pengkhianat. Sedangkan wakil di tanyoe han jeuet han tapeucaya. Tiep-tiep ka tameuyue sidroe ureueng, ureueng nyan nyang beutôi-beutôi yakin jih kan. Ya, walaupun kon yakin 100%, tapi beutapeucaya, mah jitayue. Nah, wallahu a'lam.